Daniel Saramandif, président de l'Association of Tourism, est optimiste quant à la possibilité d'atteindre l'objectif fixé cette année. Selon lui, les 4590 touristes manquants pour atteindre la barre des 1,3 million constitueraient un indicateur positif. 1,4 milion touris pou set ane-si, normalman, enn obzektif ki nou trouve toulezan li ogmante. 1,4 milion la, e sirtou kan nou pe get set ane-si, nou ena plizier vol an direk, e sirtou o nivo de krwazier osi, e le touris pe ogmante, nou ena linpresion ke nou pou tap nou obzektif 1,4 milion. Nou mank zis 4000 klian pou vinn 1,3 milion. Sa ve pa dir kan nou dir enn sif 1,4 oubien 1,5, li pou vinn 10. Sa ve dir nou vinn apepre nou obzektif. En revanche, Sen Ramsamy de Tourism Business Intelligence adopte une perspective différente, estimant que le gouvernement accorde trop d'importance au nombre d'arrivées. Selon lui, Maurice a perdu sa position de leader dans la région pour diverses raisons. Fodre pa ki nou optimis, non pli pesimis, me nou bizin et realis. Ankor enn fwa, e se pou la sinkiem fwa konsekitif, lobzektif ke le gouvernman finn limem fixe pa finn et atin. Okontrer, le sekter pe degringole. An toultan, mo finn met lanfaz sur le fet ke, olie ki nou kont le volim d'arive, anou met lanfaz sur les revenus en devises étrangères. Me nou bizin kone ke lavaler de laroupi finn drastikman bese, ke Moris, nou finn perdi nou plas de leader du tourisme régional. Nou pe zer le sekter du tourisme, se pa get le nonb sak lafin di mwa ou vini anons bann nonb extraordiner, kan an realite, le statistik pa pe dir nou sa. Bissoon Mungroo, directeur de Manisa Hotel, souligne que toutes les conditions doivent être réunies pour que l'objectif fixé soit atteignable. Cependant, il exprime des préoccupations liées à la présence de la dengue dans le pays, laissant planer des interrogations sur la réalisation de cet objectif. Lobzektif li atenable, li kapav vinn plis, me fode tou kondision reyini. La, nou pe pas par preske enn epidemi ki apel deng, e li pe koumans per bann vwayazer, koumans per, nou koumans gagn bann drop-out, e si pou ena drop-out, ki kantite, e komie tan sa zafer la pou tini an nou pei. E la, nou pe al dan period low season, ki sa lefe sa pou fer la? Ces points de vue contrastés soulignent les défis et les préoccupations au sein de l'industrie touristique mauricienne, notamment en ce qui concerne la concurrence régionale, les conditions préalables à l'atteinte des objectifs et les problèmes de santé publique tels que l'épidémie de dengue.